Ayşe'nin dondurma ile ödüllendirmek istediği 3 çocuğu var. Dondurmayı oturma odasında, mutfakta ya da yatak odasında servis edebilir. Her bir çocuğun dondurmasını sorunsuzca yemesi ve üçünün de güzel bir zaman geçirmesi mümkündür. Ayşe'nin de olmasını istediği şey bu olurdu. Fakat eninde sonunda gerçekten böyle olup olmayacağı Ayşe'ye değil çocuklarına bağlıdır. Ve görünen o ki çocukların her biri yaramazlık yapmaya meyillidir. Oturma odasında bulunmaları, çalacak müziği kimin seçeceği konusu üzerine kavga etmelerine sebep olacaktır. Mutfakta bulunmaları, son kurabiyeyi kimin alacağı üzerine bir kavga çıkaracaktır. Ranzanın üst tarafını kimin alacağını da yatak odasındaki güreş maçının kazananı belirleyecektir. Çocuklar uslu durma kabiliyetine sahip olsalar da olmayacaklar. Ayşe onları dondurma ile beraber nereye koyarsa koysun her çocuk yanlış bir şey yapacaktır. Ve tam tersini yapacak iradeye sahip oldukları için bu yanlışı özgür bir şekilde yapacaklardır. İnsanlar Tanrı'nın herhangi bir sayıda farklı bireyler yaratabileceğini ve onları farklı mümkün senaryolara koyup bir de onlara özgür irade verebileceğini duyunca peki Tanrı neden sadece özgürlüklerini doğru yönde kullanacak olanları seçmedi diye sorarlar. Neden yanlış eylemler yapabilecek ama doğru koşullar içerisinde bulundukları müddetçe ki bu Tanrı'nın kesinlikle sağlayabileceği bir şeydir, yanlış eylemler yapmayacak bireyler yaratmayı seçmedi? Alvin Plantinga bu soruya bir yanıt sundu. Belki de Tanrı tıpkı Ayşe gibi kendisinin en çok arzu ettiği sonucun gerçekleşmesini zorunlu olarak garanti edemez. Peki neden? Çünkü yaratılabilecek her insanın Plantinga'nın mümkün olan her dünyadaki günahkarlık adını verdiği orijinal adıyla Transworld Depravity'den etkilenmesi olasıdır. Özgür bir varlık yaratmak Tanrı'nın sorumluluğundadır. Fakat bu varlığın bu özgürlüğü nasıl kullanacağı kendisine bağlıdır. Mümkündür ki herhangi bir yerde yaratılan her kişi tıpkı Ayşe'nin çocukları gibidir. Özgür iradeyle yaratılan herhangi bir birey bu özgür iradeyi en az bir kere de olsa yanlış yönde kullanmak zorunda olmasa da kullanacaktır. Ne yazık ki. Herkesin doğru şekilde davranması mümkündür. Ancak yine de davranmayacaklardır. Dahası Tanrı da onları doğru şekilde davranmaları için zorlayamaz. Her şeye gücü yeten bir varlık bile imkansızı yapamaz. Özgürlük, manipüle edilmemeyi bir ölçüde içerdiği için özgürlüğe izin verip de bu özgürlüğün yanlış kullanılmasını engelleyemez. Yine de beraber dondurma yemenin değeri Ayşe'nin müziği kimin seçeceği üzerine çıkacak olan tartışmaya izin vermesine değebilir. Benzer şekilde Plantinga, özgür iradeyle gelen değer aralığının güvence altına alınmasının Tanrı'nın özgür iradenin kötüye kullanımı sonucunda doğan kötülüğe izin vermesi için yeterli seviyede muhteşem iyi bir şey olabileceğini savunur. Evet, bu videoda buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca çan butonuna tıklayarak bildirimleri aktif hale getirebilir ve bir dahaki videolarından ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bu animasyonu kullanmama izin verdikleri için Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Din Felsefesi Merkezi'ne ya da orijinal adıyla The Center for the Philosophy of Religion'a teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.